nzambi le bala bujibubanga kuchibangile nzambi wakafuka bintu byonse yeye wakafuka buloba mitoto jiba ng'ondo michi nyunyi nyama kunyima wakufuka mulume waku mujilu ne mukaji waku mujilu bobu bakajibimpe chishiki bakusanga kutumikila ne kusangisha nzambi eyo bobo bakajibimpe chishiki kajijitu kujikwabo satana wakubateya bakufije mikenji ya nzambi bakutelesha satana ne bakutumikila meyanji bakwenza bonunku bakukoma nzambi nyima bakufije mikenji yanji mimpe nuka bakachijibimpe bumwe akajibukumpala momu mbulelela bantu bonso bakulejibwa kunyima kwa bwalwebu bakendakana munjila yabo miko nyangala kakwa kajiumwe wakatumikila nzambi mene kaji nzambi wakumvoluse mumuchima wanji bwa bantu pabuloba nungu nzambi kakubelekela boba mana kujisungile mali wabo na shamwanetu mukanda wa nzambi jutwambilane nzambi kakubalekela kakuba pamoya luse lwanji kujibo lwakajilunene bwali bwa yeye wakumanyene bonso bwabo bakendakana munjila ya satana ne bakajine bwakuya kumwaba wanji pafabo ne nzambi kakaswa umwe wabo ajimine nunku nzambi wakwenze chini wewe jimumanyi bwalwebu mwanetu meyaji yambane bwali bwa nzambi wakatamba kuswa bwali bwa nzambi wakatamba kuswa bafa buloba yeye wakabava mwananji umwefele mulela bwa muntu yonsu wamwita buja kafubyanji kajiyikale ne moyo wachendelele mwana wa nzambi wakalafa buloba bwakwikala munkachi mwa bantu kakajibu mfumu anyibu muntu mubanji kajiyeye wakaji muntu mufele wakumva tunyinga twa bantu bonso yeye kakajine bubi kajijitu kujikwabo wakajifila bumulambo wa bubi kumuchi muchamakane fakafoye kumuchi muchamakane Yesu wakaji mwana mukoko wa nzambi ujumushe mibiya bafa buloba ne bwalwebu zambi ujumu wakubwikila mibiya muntu yonso ujutekemena Yesu Kristo bumusungiji bwalwebu muntu yonso ujumwita buja kena ufwa kaji neyikala ne moyo wachendelele kaji moyo wachendelele nchinganyi mbimpa mwanetu matu kwasa tu kunyima kwa lufu lwanji Yesu wakubika kulufu wakutumanyisha ne lufu lujibu chibi kaji kujibajibita bushe Yesu Kristo chibi echi chichibafichisha kumoyo wa pabuloba to ne kumoyo wa mujulu muji Yesu Kristo bwa muntu ujine Yesu Kristo bumusungiji ujine moyo wa chendelele mumuchima wanji kajibu abo bajikaza ibita bushe Yesu kujibobo chibi chichibalombola kujikenga ja chendelele njimoko kushingulwila bwalebu bimpe ne meye ajimafunda mumukanda wa nzambi